Ini KTP aneh tadi yang kecebur. Ini KTP zaman kapan, Ki? Begini modelnya. KTP tuh kayak begini nih. Walaupun kelelep, kena basah, kedalaman 2 meter juga nggak bakal ini lecek nih. Oh, ini apa, Ki? Pak Lurah datang jam berapa ini? Saya mau minta KTP saya supaya besok bisa lari maraton di Car Free Day. Maraton, di mana-mana maraton itu kakinya dua. Ini tiga kaki. Aduh, Kiki, halu ente, Ki. Aki, ini bukan kantor lurah. Ini warungnya Bang Ahong. Oh, ini pelayannya ya? Buatin kopi gi. Alhamdulillah, akhirnya didengar juga. Ih, Iya, supaya Aki nggak ketiduran pas lagi nunggu lurah. Punya pelanggan dua aja kayak gini, setruk aneh bisa bisa. Sabar, Bang, ngadepin orang tua nggak boleh marah-marah, ntar dosa. Ini tadi Aki ke warkop Ahong, pelayanannya jelek, kopinya kemanisan, malah nggak panas lagi. Ki, ini aneh Ahong. Ahong yang punya warkop ini. Ente kenal kagak sama yang punya warkop tadi itu? Bilangin pelayannya kagak bener.